Pangthekthekthe atum inut animsopi aphan hile pen aptekangbom. Diphu rongsopi keparlo Lumding kedam atovar Arlong Langso Buddho Taro amekar Sing Tisso asopi Hukuri Tissopi arta 25 aphan hile pen aptekangbom. Kithilot ahem along Vosik niphai 10 arni kangsam Langchari damsi tove porphai 1 apor malom hem bihiti duk plen amat inut lutsi hile pen aptekangbom. Lapen inut abangke hong anghap alongsi keton lapen kadri nitum amonit nangton theplo pusi kether. Inut Sing Tisso Dengaon asor Buddho Taro arong along longle namsi hem chikim pen asopi atum lo charliji aphan chiklo ejon ra ebeng vetlang kedo bonta kopi koson pen lone tove so-arlo bang kethom vet kedo ahut adakvam aphan hile pen apran armut tekangdet. Bangso asai along tongsekot pen Diphu thana pen police atum paledunsi cheparidengpon. Non amat bangso asai komat tong keklem lone nep ingnang pon longlelang. News Report, Public TV, Karbi Anglong. Kopi lang chepho ke? Nebo. Amen. Hukuri Tissopi. Hukuri Tissopi. 23. Lo porhi bom nang ma? Oh, non porhi helo. Nangton helo di? Oh. Te guardian amen ke? Oh, nebo boma. Oh, Sing Tisso. La nangtum original arong amen ke? Dengaon. Dengaon pen di? Tangte tove laso akesung kosonlo nangtum thekdun long, kopi pi lang chethan ma? Okay, thangta theklonglelo, netum thurlo. Thang hangri pusi pu, thangte nang-apde pu. Mane ke Hele si nangpeklang ma? Oh, hele si odong lo. Mane ke hala hong kedo abang ke ingham ning puno, netum adung arai si monit nangton-et. Mane ke thurlo ingham ning pulo ma. Karbi jan thangta nangtum ma nangvive pu, mane bong hala kechi abang ke akeng chordomlo, netum lo por charli si do nangvi tekangri ma. Aphi lo damjui an melo. Bang ko-an ke bang? Bang hini. Dak ke bang ke? Oh. Bang hini along ta hele do ma? Hong kedo along abang ke ave. Hem arlo kedo abang si do. Aphrang pen kopine lapu kachebohong kachelangselet kachini kopine dokok ma? Ave. La ke apran ke-an tekang atum aphan chini ma theklong ma? Chinine, la arni kangsam ho lang nanghang la anchotlo. Arni kangsam ta vang lang ma? Ala inut hong kedo abang arni kangsam lang nanghang amat ne jak pen langpilo, anke ala adha liter abong pensi hor chevan la amat daksi lang kepiponsi damjui. Ma ala ne bong kethi aphan abang lang tekangre pu amat phere onglo, nanglangre laso monit pipon ma pusi netum ta arni kangsam pen inghap hai ta cheponai me kalti dolo. La aphan chini pu ma ma chinine? La koson ne ta ari lo. Chinine ma latum? Chinine. La ta chinine pusi pu anke ari along te tu do. Anchot chinine. La kosonsi hem arlo kecheng ke nanglut long chok hala dak arpong along na pipine theklong? Thangta theklong, netum mek janglot ke ma. Ala inghap along, ala arlo pensi nangkelut pon chotlo. Agom along ke di. Inut abang arlo nanglut paphanglo di. Oh, inut abang arlo nanglut paphanglo. Netum ma chinine arlo pensi nangkelut pata ama 2 o'clock lahai alom apor ansi hem arlo lutsi dak pensi nangkelut pusi chinilo. La 2 o'clock alom alam lo di? Oh, kit pathi ahut ke 1 o'clock ang. Oh, 1 o'clock di. Pathi ahut abang ke. La labangso amonit rongbe rongthak amonit ason. Chinine. Chinine di. Amonit koson ajat lo? Amonit methe o da kali te arai lui sandal si chi. Sandal. Hala ke pathi abang ke romar chiphung che amahang ke anke sandal lata. La nangli bong apran kedamjui abang amen ponji ma? Hukuri Tissopi. Ha? Hukuri Tissopi. Hukuri. Pini kachechini do ma lason la, pini kachelang un-e ba nangtum aphan pini lapu nangkelang un-e lason do ma? Kachebohong mane pen do ma? Chinine, ne thang man mayok an chebohong he. Nanglitum bang ko-an lo ladak kedo ke? Dak bang athom si do. Oh, kaporhi pen tong kedo ma? 1 week ne aphrang cholang ne te pen nephi ta rong kedam. Dak si do latum ta. Arlo osomar det ma nangtum kedo? Oh, arlo so det. এনেকুৱা এটা হত্যাকাণ্ড ঘটিছে ইয়াত ডিফু আলংচৰা। আমি কালি প্ৰায় 1:45 মানত খবৰ পালোঁ, টাইমত ৰাতি, যে এটা বুলেট ইঞ্জুৰি হৈছে। একৰ্ডিংলি আমি, আমাৰ SP sir, আমি আহি পেলাই ইয়াত উপস্থিত হ'লোঁ। উপস্থিত হৈ আমি ইয়াতে পালোঁ যে এগৰাকী ছোৱালী, কুকুৰী টিচপি, প্ৰায় 23 বছৰমান বয়স। তেওঁ আমি ইয়াতে মৃত অৱস্থাত ইয়াত আহি পালোঁ। এতিয়া ইনভেষ্টিগেশ্যন চলি আছে, গতিকে প্ৰিলিমিনাৰী ইনভেষ্টিগেশ্যন চলি আছে, গতিকে আমি বিশেষ এতিয়া আমি বিস্তৃতভাৱে ক'ব নোৱাৰিম। ছাৰ, ঘৰটোত অকল ছোৱালীজনী থাকে নেকি, ছাৰ? অ, তেওঁলোক তিনিজনী বায়েক ভনীয়েক তাতে ইয়াতে একেলগে থাকে। ইয়াতে তেওঁলোকে পঢ়ি আছিলে, এইটো কাৰণে, এইটো পাৰ্পাছতে ইয়াতে তিনিজনী একেলগে চলি আছে। অৰিজিনেল দেলগাঁও বুলি শুনিছোঁ। ডকমকা ফালৰ বুলি শুনিছোঁ। ডকমকা ফালৰ তেওঁলোকৰ অৰিজিনেল, কিন্তু ইয়াতে থাকে, আচলতে পঢ়াৰ কাৰণে ইয়াতে থাকে। ঠিক আছে, thank you. Tamane neli kechetong abang hedi. Neli ke lapuson ji boichi ne. ঘটনাটো আমি মানে ইয়াত ঘৰ বনাইছিলোঁ, পূৰা আমাৰ 2 মাহ বনাইছিলোঁ। তাৰপিছত ঘৰটো অলপ শেষ হৈছিলোঁ। তাৰপিছত মই ঘৰ গুচি গ'ল। তাৰপিছত ছোৱালীকেইটাৰ কাৰণে কৈছোঁ, "ঘৰটো সোমাই যা, এনেকা বনাই থকাটো নহ'ব," এনেকা ক'লোঁ মই। তাৰপিছত ছোৱালীকেইটা চব ঘৰটো মানে বস্তুকেইটা চব লৈ আনিলোঁ, ৰুমত ভাড়া থাকি পেলাই। চব লৈ আনি পেলাই ঘৰ থাকিছে, 1.5 মাহ হৈছে ইয়াত থকা। তাৰপিছত এনেকা এক্সিডেণ্ট বোলে হ'ব বোলে আমি নাজানো। এইটো মানে মইতো খবৰ বাতৰি নাই। পিছত কঠীয়া চঠীয়া পেলাই শেষ হ'লে মই আহিম, ঘৰ চিলিং বান্ধিবলৈ অলপ আছিলে। এইটো কাৰণে আমি কৈছোঁ, কঠীয়া পেলাব পাছত মই আহিম, ঘৰৰ বেৰা চেৰাও দিম, তামোল চামোল লগাম, এনেকৈ ক'লোঁ। তাৰপিছত ছোৱালীজনক এটা সোমাবলৈ দিছিলোঁ, ইয়াত থকা 1.5 মাহ হৈছে। তাৰপিছত 1টা বজাততো, 1টা 15কে মোকতো খবৰ পাইছোঁ, ইয়াতো 1টা বজাত বোলে সিহঁতে মাৰাটো। পিছখিনি খান্দি গ'ল, খান্দি পেলাই একজনে সোমাইছে, একজনতো ৰাস্তা মুখতে আছিলে, দুইজনী আছিলে বোলে ছোৱালীকেইটা, এইকেইটা ছোৱালী। আগত কিবা তেনেকা কিবা কোনোবা আমি একো প্ৰব্লেম মই নাজানো, আমিতো ক'লে ছোৱালীকেইটা ক'ব পাৰে। আগৰো আহিছিলে বোলে দুইজনত। তাৰপিছত ইফালে ৰাস্তা আছে নেকি সুধিছিলে বোলে, নাই, ৰাস্তা ইফালেতো নাই, ইফালে ৰাস্তা। আৰু যোৱাকালি দিনৰো আহিছিলে বোলে পানী খাবলৈ, পানী খাবলৈ আহিছিলে। এটাতো চলাই পিন্ধে, এটাতো চলাই নিপিন্ধে বোলে মানুহজনক এটা। এটা যিটো মাৰা মানুহটো সৰু, আৰু কালি অহাও এটাতো সৰু বোলে, এইটো মানে গাটো সৰু, এইফালে পিছখিনি খান্দি গ'ল বস্তু। আপোনালোকক দেখিব পাৰে মেছেজ, মেছেজ। ছোৱালীয়ে আপোনাক কোৱা নাছিলে যে এনেকুৱা কিবা হৈছিলে মোৰ লগত, এনেকে কোৱা নাই? নহয়, নকওঁ। মোৰ কাৰণে কোৱাই নাই। হয়তো বাবা কাৰণে নহ'লে লাজ পায়, আমি ভাল পোৱা, কি পোৱা। অ, চব গাভৰু ছোৱালীহে আমাৰ তিনিটা আছে। এই সিহঁতৰ পঢ়ি আছিলে দুটা, এইটো ভাত ৰান্ধা, কাপোৰ ধোৱা, এইটো ডাঙৰ, এই মৰি যোৱাটো। এইটো আৰু। আৰু তাত 25 বছৰ পাৰ গ'লো। ডাঙৰ নে মাজু? মাজৰ? 2 নম্বৰ ছোৱালী। 2 নম্বৰ। তিনিজনী ছোৱালী আপোনাৰ? 3 নম্বৰ। 3 নম্বৰ ছোৱালী এইটো। সৰুটো? অ, যি মৰাটো। একদম সৰু? নহয়। চাৰিজন আছে ছোৱালী। অ। ল'ৰা এটা আছে, পাঁচজন। আচ্ছা। পাঁচজনৰ পৰা এইটো উঠনি এটাটো, ইয়াত থকাটো 2 নম্বৰ আৰু 4 নম্বৰ। এই কেইটাই থাকে ইয়াত। কোনো নাই ইয়াত। মতা মানুহ নৰখায়, একো নৰখায়। Maggie, Maggie, chialo. Maggie, na pachikanglo.